Sè. Inkreibel, rumannan. Nos, ami, ta rekonosé ku mi ta faya. Pero awe mainta mi a bini pasobra mi ke papia di un Dios ku no ta faya. Mi ke papia di un Dios ku nunka no ta faya. Bo sabi, awe mainta mi ke kompartí un mensahe ku bo i mi ke konfia Dios awe mainta ku ora nos sali djaki ku e mensahe aki lo kompañá nos, lo biba ku nos. Ey, den e luna ku a pasa, e hopi pregunta mi mester a kontestá òf trata kunele. I hopi biaha bo ta haña bo konfrontá komo predikador, ey, kon bo ta prediká algo i bo mes no a komprondé. Anto mi ta kere Awe meinta loke mi ke splika bo ta ku hopi bia nos no ta komprondé no, pero Dios nunka a faya rumannan. Mi kier papia ku bo di mi relashon, tende bon ki mi ke papia ku bo, di mi relashon ku mi Dios. Mi no por papia di mi relashon ku Dios si mi no ta bai papia tokante di mi komunion ku mi iglesia. Mi no por papia di mi relashon ku Dios si mi no ta bai papia di mi komunion, di mi relashon ku mi rumannan. Ey, bo no por papia di Dios si bo no por papia di bo rumannan. I awe mainta mi ke bisa bo ku ta un trabou general, algo huntu. Dios i e hende ta huntu. E versíkulo ku mi kier a sali fe dje ta e zona un tiki straño, Ta parse manera ku e no ta kuadra den e tema, pero mi ta bai splik'é tambe pakiko eigentlik mi a eskohé. Dos Timoteo kapítulo kuatro, versíkulo tres i kuatro. I Pablo, hopi preokupá, ta bisa Timoteo algu ku mi ta kere ku hopi di nos no ta konsiente, ku nos ta bibando den un tempu ku ami ta kere ku e versíkulo akí ta tumando lugar, ku e versíkulonan akí ta bira realidat mas i mas meimei di nos. Kada bes nos tur ta konsiente ku e situashonnan rònt di nos no ta kedando meskos. Pero mi ke lesa Dos Timoteo kuatro, versíkulo tres i kuatro. Bisa, E tempu lo bin, awak, e tempu, pasobra e tempu lo bin ku nan no lo soportá doktrina sano mas. Ma al kontrario, pa satisfasé nan mes deseonan, nan lo akumulá pa nan mes siñadónan pa bisa nan loke nan orea ku ta kishikí kier tende, i lo bira nan orea for di bèrdat i bolbe na fábulanan. Wow! Un tremendo palabra! Ofensivo! Ey, e palabra aki ta papia ku den e tempu, e tempu ku lo bini, kristiannan, ey, hello, hello, kristiannan lo kambia nan oido i nan atenshon. Nan no lo ke tende doktrina sano mas, nan no lo ke tende e palabra di Dios, nan lo kier tende loke nan kier tende. Interesante. Mi pregunta awe meinta ta, Kiko nos a bin tende? Bo a bin tende loke bo kier tende of bo a bin tende loke Dios kier bisa nos? I mi a wak ku tin kuatro iglesia ku a marka den e mundu ku nos ta biba, hey, un impreshon masha grandi mes. E iglesianan aki bo bo no por imaginá bo. Mega churchnan ta chikitu kompará ku nan. Cuatro iglesia super grandi, monstruosamente grandi. Y hopi bia si nos wak e iglesianan aki, nos lo pensa manera, ey, a nos ta haciendo nada, nos ta perdiendo tempo, nos ta parce manera babynan, nos ta parce manera hendenan carnal, Dios no ta moviendo den nos, e Spirito di Dios no ta presente, no tin candela, nos ta manera blokinan di ijs. Asina bo ta pensa. Cuatro iglesia ca impresiona mi. E prome iglesia ta un iglesia, rumannan, cu ta predicando prosperidad. Woo! Hendenan ta bay, brother. Masha hopi, masha hopi hende ta bay. Pakico? Pasobra nos kier prospera. Mi kier mas. Mi kier tin mas. Mi kier por mas. E di dos iglesia, impresionante, no? Ta un iglesia ku ta hasi orashon pa enfermo. Wèl, nos tin un mundu Enfermo. Ey, imagina bo, cuanto hende tin mester di sanidad. E di tres iglesia. E di tres iglesia ta un iglesia cu ta haciendo oracion pa profecia. Tur hende cu bin ta haña un profecia. Tin un profecia pa bo, tin un profecia pa bo, tin un profecia pa bo. Wow! E koki ta meskos ku e hendenan awe, inkreibel. Tur nos radio stashonnan, tur, mester tin un programa di horoskopo. Tur di nan. Bibra, bo number 44. Batiele ku 46, bo suerte 32. Ami ta bisa e gai ku ta lesa tur e horoskoponan aki. Si e kubra tur e numbernan ke ta duna tur e signonan, e gai ki ta multimillonario. Lel a gana e loto tambe rumannan i tur e kon aki i nunka mas e di ku traha na niun radio. Ha? Pero inkreibel kon hende kier sa nan futuro. Kon hende kier sa kiko ta bini. Hey, di di tres igle kuantu iglesia mi tin kaba? Prosperidat, sanidat i profesia. Di kuatro, un iglesia ku ta traha ku liberashon. Wuh! Rumannan, bo tin idea kuantu hende ta wòrdu tormentá, ta biba mará pa podernan satániko? Rumannan, un ministerio di liberashon bo ta spanta. Bo sabi, mi no tin problema ku niun di kuatro, niun di nan. Bo sa kiko mi ke bisa bo awe meinta? Ku e hende no ta bayendo iglesia mas pa tin un enkuentro ku Dios. E hende ta bayendo iglesia pa prosperá. E hende ta bayendo iglesia pa sanidat. E hende ta bayendo iglesia pa liberashon. E hende ta bayendo iglesia, ey, pa, pa un palabra di profesia. I unda Dios ta? Unda Dios ta? Dios mes no ta importante? Ey, ami mester. Ami ta den un situashon. I rumannan sabi algu awe meinta? Dios ta un Dios di prosperidat. Dios ta un Dios ku ta libra su pueblo. Dios ta un Dios ku tin un palabra pa nos. Dios ta un Dios ku ta sana su pueblo, rumannan. E problema ta no buska e bendishon. Siña buska esun ku ta bendishoná. Ey, si aplauso ta pa Señor, ke sea fuerte, rumannan. Mi pregunta, mi pregunta, mi pregunta ta, ey, kon, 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 kon dos Timoteo kuatro, versíkulo tres i kuatro ta bira real? Kon e ta bira real? Kon ami, kon ami Por haña mi den dos Timoteo kuatro, versíkulo tres i kuatro. Tempu lo bin ku nan, e kristiannan, no lo soportá, algun kristiannan, algun no lo soportá doktrina sano mas. Kon? Kon? Ami tabata putra mi mes, ami lo por ta ki den nan? Ora ku Pablo ta papiando ku Timoteo, e tabata pensa riba mi? E ta pensando riba bo? Kon? Kon e koki ta bira real? E ta djis un versíkulo pa mi lesa kon e kos aki ta pasa, kon un hende ta yega n'e grado aki. Kon por? Ah, bo sa kiko mi a bin realisá? A mi a bin realisá den mi bida ku tin algun faktor ku ta hunga un ròl hopi grandi, ku ta hasi rumannan ku e kristian por yega na dos Timoteo kapítulo kuatro. Ami a bin realisá ku bèrgwensa ta un dje kos, un dje faktornan importante. I di dos, piká. Straño, no? I mi ke purba splika esaki. Ey, rumannan sa, mi a mira un video, no? Eigenlijk e ta bieu, pasobra e video aki ta un video di mas o ménos, mi no sa kuantu tempu pasá, pero un ruman a manda mi e video i el a mustra mi kaminda ku Satanas tabata selebrá viktoria ariba Hesus. E tabata un tema di karnaval, un lugar na Brazil kaminda ku Satanas tabata ta triunfá i Hesus tabata derotá. E koi e koi ta impreshoná nos, no berdad? Bo ta sinti manera kon e hendenan aki por hinka den nan kabes. Kon? Anto e kos aki ta yama nos atenshon. Anto ora mi a mira e video, el a pone mi rabia. El a pone mi rabia. Pasobra mi a pensa kon un hende por hinka den su kabes di alabá Satanas, glorifiká Satanas, duna Satanas un posishon di viktoria i duna Hesus un posishon di derota. Rumannan sa ki Spiritu Santu a bisa mi? Spiritu Santu a bisa mi, Ey, no wòri ku e gai ei. No wak e. Wak. Ke abo ta kere bisa mi? Wak bo mesun bida. Wow! Ami a bira bisa, Señor, pero ami, ami no ta bai den karnaval bai duna Satanas e gloria. Mi no ta bai laga Hesus ta derotá i Satanas ta viktoria. Pues ki Señor di ku mi? Kuantu biaha den bo bida bo mes no a derotá Hesus ku bo aktitut, ku bo konversashon, ku bo kondukta, bo ta pió òf bo ta meskos ku e gai ei? Algun di nos ta komprondé e meinta kiko mi ta bisando bo, rumannan? Anto mi a puntra mi mes e ora ei, Kiko por hasi ku por hala mi for di Dios, rumannan? Mi a spanta. Pasobra mi a bai studia e gainan ki nan bida. Judas. Nos tur konosé e tal famoso Judas. Rumannan sabi ku Judas ta un bunita nòmber, no? Pero e gai aki a trese un mal testimonio i niun hende mas no ke papia di Judas. Pero rumannan sabi kiko e hòmber ki su bida a hasi kunele? Ora ku e hòmber ki a sinti, rumannan, ku el a faya Hesus, Rumannan sa kiko el a hasi ku su kurpa? Inkreibel, no? No ta eso. Rumannan sabi kiko Pedro a hasi? Ha? Rumannan, Pedro, Judas i e dies otro disipelnan. Inkreibel! Pedro a nenga Hesus i bai bèk bai piska. Ke abo ta kere tur e hendenan ku ta pasa bandi lamá i ta wak Pedro ta piska despues di tres aña ku Pedro su boto a keda pará na laman. Pedro su boto no a sali. Pedro no bai piska. I awor, abo ta pasando djadumingu mainta. Nuebe or bo ta keiru, pasobra bo no bin iglesia, pero bo ta bai keiru. I bo ta bira wak lamá i bo ta wak shon Pedro ta tirando net. Ki abo ta bisa? Kiko a pasa ku Pedro, rumannan? Kiko a pasa ku nan? Ku Pedro a bai bèk laman, el a nenga Hesus, leu mai bai iglesia, stòp su bida kristian. Bo sa kuantu enfermo lo a pasa bisa, Hey, e gai a hasi orashon pa mi sua. Hey, bo ta kòrda e gai ei? Pedro! El a hasi orashon pa mi. Ami tabata malo, mi ta di un demonio, e gai ke libra mi. E homber hasi orashon den nomber di Hesus, hasi mi liber. Wak-e! E mes no ta bai iglesia mas. E mes, e mes no ta sirbi Dios mas. Ey, bo sa ke el a invita mi, no? Pa bai seka nan. Pero wak-e! Kiko a pasa ku un Pedro asina, rumannan? Kiko ta pasa ku nos bida? Ku nos no ta mira e seriedat o e kompromiso òf e situashon ku nos ta biba den. Kiko a pasa ku nan? Kada bes den e bida kristian, mas i mas mi a bin komprondé, ey, kiko a pasa ku nan. Bo sa dikon? Pasobra mi a bin realisá ora ku mi a wak e video dje gai kiko tabata glorifiká Satanas, i Señor ta bira bisa mi, Ey, wak bo mesun bida. Mi a bin realisá ku mi por ta meskos ku Pedro òf ami por ta pió ku Pedro. Bisa e ruman ku tin banda di bo, Awor pastor ta papia di mi. Bo sa kiko mi a bin realisá, rumannan? Bo sa, mi a bin realisá ku bo djis tin ku deskuidá. Djis deskuidá. I bo ta haña bo mes den un piká. Se, kere mi. I, i por ta hopi di boso ta bisa, Pastor, bisa nòmber. Bisa nòmber dje piká. No, no, no. E por ta kualkier piká. Ey, mi ta papiando komo di idolatria, fornikashon, adulterio, gaña, rebeldia. Algo kontra Dios. Djis deskuidá bo ta wak. Ey, bo ta mira kon fásil e ta pa bai bèk di unda bo a bin. Kon fásil e ta ku bo ta bolbe haña un vokabulario bieu. Kon fásil e ta ku bo ta hasi bèk loke ku bo tabata hasi. Straño, no? Nos naturalesa pekaminoso, rumannan. Ey, nos orígen no ta keda muchu leu. dje hòmber nobo ku ta den Kristu Hesus. Ey, bo sabi, ami ta gusta hasi loke Hesus tabata hasi, siña di dje. I kiko mi a siña di Hesus? Ku semper Hesus ta koi e asuntunan di mundu i e ta kompará nan ku e asuntunan spiritual. Ok? Semper Hesus ta papia di kosnan di mundu pa hasi nos komprondé e kosnan spiritual. Anto mi ta kòrda, ami ta kòrda, riba e tema aki mi tabata pensa ariba un kantika ku mi konosé. I su kantika ta bisa, Hey, el pasado no perdona. P'esei Pedro a kere ku no tin solushon. P'esei Hudas a horka su kurpa, pasobra e no por a mira un kambio, e no por a pensa diferente, e no por a wak un solushon. I kantika ta bisa, El pasado no perdona, pero el a lubidá un kos, ku ta e hende no por pordoná, pero Dios. Bisa esun ku tin banda di bo, Dios sí ta pordoná. Barona, bo konosé esei, no? El pasado no perdona. Hoy cura ta llorando. Increíbel, no? Bo sigui ta bisa alde gai? Ey, yora, brother. Sigui yora. Ey, nan bo lo yora tur bo bida. Cuanto di nos no a yora y ainda ta yorando y lo pasa sigui yora? Ha? Pa cosnan ca pasa den e pasado. Kiko e pasado a haci cu nos? Con nos ta bibando e pasado? Cada bia lagrimas y lagrima y no tin un solucion. Bo sa, Satanas, e tentador ta tenta y despues e mes ta culpa nos. Y e ta caba come e ta come nos bidanan, rumannan. Anto mi a comprende tambe Kiko a pasa ku Pedro i e otronan? Nan a komprondé ku Hesus no a muri solamente, rumannan, pa pordoná nan piká. Bo sa, tin bia nos ta pensa ku Hesus a djis muri pa pordon di piká. No, Hesus a muri pa hopi mas, rumannan. Hesus a muri pa ora ku kosnan asina aki yega den nos bida, di por konfrontá nos i mustra nos e hende Tin problema pa pordoná, pero Dios no. Dios sí ta pordoná i bisa esun ku tin mani bo i lubidá. Bo ta kòrda hende, rumannan? Bisa esun ku tin mani bo, Oh, ami sí tin problema ku e kos ei. Tin di nos ta asina bon ku nos ta kòrda fecha i ora. Ha? Sí, mi ta pordoná bo, pero bo ta kòrda e djadomingo? Tabata tres or djatardi. Ta kòrda kla kla pasobra awaseru tabata yobe. Dos kachó a blaf abou ta hòmber. Tur mi tin bon kontrolá. Hm? Hesus su morto, rumannan, ta hasi ora ku nos faya, ora ku nos kai, E por lanta nos i restaurá nos. Bo sa pakiko? No pasobra abo ku mi meresé no, pero pa Su miserikòrdia. Inkreibel, no? Si nos konfesá nos pikánan, Beibel ta bisa, E ta fiel, husto pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Bo sabi, ora mi sita wak Hesus, Mi ta bisa, nos no konosé. Nos ta papia di Hesus hopi bia, nos ta kanta di Hesus, pero poko hende konosé Hesus. I mi orashon awe meinta ta ku nos lo sera konosí personalmente ku Hesus. Si bo konosé Hesus, rumannan, bo no lo tin problema pa tei den bo sirbishi di estudio bíbliko. Bo no lo tin problema pa tei den bo anochi di vigilia. Si djis bo konosé e Hesus ku mi ta papiando di djel, rumannan. Loke impreshoná mi, mi tin ku lesa e kone aki pa bo komprondé. Dos porshon mi ke lesa pa bo djis sigui mi i komprondé ki mi ke bisa bo. Wak, Lukas kapítulo sinku, mi ke lesa tres versíkulo di sinku te ocho. Tende bon, tende, tende. Lukas kapítulo sinku, saliendo for di versíkulo sinku. Ora ku el a kaba di papia, el a bisa Simon, Bai kaminda tin awa hundu, tira bo reda pa bo kohe piská. I Simon a bis'é, Maestro, ei, nos a traha duru henter anochi i nos no a kohe nada, pero riba bo palabra lo mi tira e redanan. I ora ku nan a hasi esaki, nan a kohe un kantidat grandi di piská, i nan reda a kuminsá kibra, i nan a hasi seña na nan kompañeronan den e boto pa bin i yuda nan. I nan a bin i yena dos boto, asina ku nan a kuminsá sink. I ora Pedro a mira esaki, el a tira su kurpa abou na pia di Hesus, bisando, Ey, bai for di mi, pasobra mi ta un hende pekadó, o Señor. Rumannan, esaki tabata promé milager ku ami a mira. No a impreshoná niun hende e milager. E milager tabata ta ku ta tin piská kaminda no ta tin piská. Pero e milager ki tabata un milager ku a hasi ku Pedro a arepentí di su bida, ku Pedro ta rekonosé su kondishon pekador i ta rekonsiliá ku Dios, rumannan. Oke? Mi ta mi ta bisa inkreibel. Imaginá bo. Ey, milager! Poder di Dios! El a mira piedra bira pan. El a mira dos pan, cinco pan, dos pisca, alimenta 5000, trinta y cuanto mil, resta 12 macuto. Wow! Mira hende wordo libra, leproso wordo cura. Un dia, un dia, Jesus di cune, Pedro! Prome ke gai ki kanta, Pedro, bo ta bai nenga mi. Ki Pedro bisa Hesus? Hamas den la bida, brother. Hamas. No por. E gai ku hasi bo algo tin ku pasa riba mi kadaver. Mi ta mat'é promé. Rumannan, dicho hecho. Shon Pedro kanando un señora di kuné, Ey, bo ta hole kabritu. Bo ta ku Hesus? Kiel a bisa, No. Un otro di kuné, Ey, bo tin un aksento meskos di Hesus. E di, No. E otro di, Ey, ma wak bo kuné. No. Rumannan, bisa mi abo, kon abo ta kere Pedro a sinti su mes? Bo sabi e mensahe aki ta basá ariba esei. Kon e hòmber ki a sinta pensa? E hòmber a bisa mi den mi kara ku lo mi neng'é. I eksaktamente loke el a bisa mi, m'a hasi. Ku ki kara mi ta bai bèk bai wak e hòmber ki? Algun di boso ta komprendé mi obviamente, rumannan? Bo ta komprendiendo mi? Algun di boso ta ke sinti bo mes ora bo hasi un kos ku no ta bon, kon difísil e ta pa bo konfrontá e persona? Algun di boso sa di ki mi ta papia? Oh, rumannan, bo sa ta hasi manera ku ta mi ta e úniko pekador bibu ki den nan. Uh! Mi di ku kambia mensahe aki. Mi di ku papia di shelu i di angelnan. Ha? Mi ta kere pasobra tur hende ki den lo ta sinti manera, Oye, pastor, arepiéntete. Bo sa kiko impreshoná mi? Ta esaki. Wou, wou, wou. E hòmber kino a sinti su mes asina miserabel, no? Rumannan, ku Hudas no kier a ni biba mas. Bo sa djis di pensa kiko el a hasi tabata sufisiente pa el a kaba ku su bida. Pedro a disidí, Ey, ami ta leu mai tur e kone aki, bai bèk. El a kere ku ta nan dos. E dies otro disipelnan Tur a bai ku Pedro. Bo por imaginá bo? Tur e predikadornan ei huntu ku nele. Ha? Ke men Pedro ta kere manera, ei ta mi so a faya, ta maneng'é. E otro bisa, no, anto unda ami ta ta ora ku nan tabata hib'é? No, bo ta loko, ami tambe no. Rumannan, bo sa kiko a impreshoná mi? E koki awor. Wak, wak, wak. Wak awor. Juan kapítulo 21, versíkulo 4. Ten, tende bon, tende bon. Tende ke ta bisa. Juan capítulo 21, versículo 4. E di, Ora dia cuminsa habri, Jesús tabata pará canto di laman, i e disipelnan tabata sa cu tabata Jesús. Anto Jesús a bisa nan, Ey, yunan, boso tin algu di pisca? I nan a contest'é, No! I el a bisa nan, Ey, tira banda drechi di e boto, i boso lo haña algu. E ora ei nan a tira nan reda, i nan tabata ta hal'é pa motibu di e kantidat grandi di piská. Anto e disipel ei ku Hesus tabata stima a bisa Pedro, Hey, Pedro, ta Señor! Ora Simon Pedro a tende esaki, Señor, el a bisti su paña djariba, pasobra e tabata sunú, a tira su mes den lamá. Ma e otro disipelnan a bin den boto chikito, pasobra nan tabata leu di e tera, solamente 90 meter, i nan tabata hala e reda yen yen di piská. Rumannan, wak e senario awor. Bo ta kòrda ki mi a konta bo kon el a konosé Hesus? Ban di lamá. Bo ta kòrda e promé reakshon di Hesus kuné? Tira bo reda. El a tir'é. Bo ta wak e reakshon? Piská. Wak awor. Ey, tristo, dolí, ofendí, humiyá. Ey, den e boto, Pedro a wak e gai. E no sa. Beibel ta bisa e otro disipelnan tabata sa. Mi ta imaginá mi nan ta den. Ey, bo ta wak ken ta pará na otro banda? Wak ken ta na e beach? Wak ken ta riba? Nobenta meter nan ta wak e gai, nan ta wak e persona, nan a rekonosé. Pedro no. Juan di kuné, Pedro, bo a sa ken e gai ta? Ey, imaginá boso nan, e gai ki ta pará na e otro banda di e beach. Hesus. Tende ku nan aki. Ey, boso nan a koi piská? Nan di kuné, No! Rumannan, si abo ta Hesus, 90 meter pará na e otro banda, Pedro den e boto, dies otro sinbergwensa mas den e boto. Abo pará na e otro banda einan. I bo a grit'é, Boso a koi piská! I nan di, No! Ki abo lo bisa? Ei, ei, papia ku mi awor sinseramente, no hunga kristian. No hunga kristian. Bisa mi ki abo lo grita. Bisa mi, bisa mi, bisa mi. Ami ta sigur, ami, ami lo grit'é, Dushi pa bo! Ke sufran! Kome piedra! Esei ta siña bo. Bo wak, ora mi tabata ku bo, bo ntende, kab'é duro. Awor paga. Hij die niet hoort, si Hulandes a siña mi. Hij die niet hoort, die moet voelen. Tradusié na spañó awor. El que no oye, que se sienta, que le sufra. No sa si ta bon tampoco, pero asina ta bai ongeveer. Pero tur loke mi ke bisa bo ta increibel, no? Pedro, mi ta imagina mi, gai ke lo ta tin djis un karson chikito bisti, e homber ki ta bisti un kamisa, bula, landa bai tera, topa ku Hesus. Rumannan sabi kiko a impresiona mi? Pues kiko mi ke bisa bo awe mainta ku nos no konosé Hesus? P'esei e kantika di Ruben Blades ta bisa, El pasado no perdona. Pasobra si tabata ami ku bo tabata den otro banda, ora Pedro lanta bini, promé kos ku nos ta bis'el, Hey, bo ta kòrda e anochi ora nos tabata ta den e hardin I m'a bisa bo, Gayo, m'a kanta bo e kos aki di trempan, m'a yama bo, m'a spierta bo, m'a bisa bo ku bo ta bai nenga mi. Komprende? Algun di boso sa di ki mi ta papia, rumannan? No, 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 wara, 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 wara. No wak mi manera. No. Pa akusá, pa kulpa. Ey, bo sa ora bo haña un kaminda pa djis hinka bo dedo asina, anto, hii, ey, nos ta master. Tin di nos aki dennan ku tin doktorado. Nos ta super bon. Nos por papia elokuentemente. Se dia abo bo ta kòrda kiko bo a hasi, bo ta, mi ta bisa bo kuanto biaha. Algun di boso sa? Hopi e hogarnan, esposo, esposanan sa di kiko mi ta papia. Pero boso kiko impreshoná mi di Hesus, rumannan? Boso kiko a pone ku mi a para ketu i e mensahe ki a yega na mi i ta e mensahe ku mi ke kompartí ku bo? Ora Hesus a topa ku Pedro, boso kiko el a bisa Pedro? Pedro, bo ta stima mi? Oh, bo. Ami ta imaginá mi, hopi bia nos no sa di unda e palabra ei ta bin. Ma i tende hopi predikadornan prediká e koki, pero nan no tin niun idea kiko Hesus ta bisando Pedro. Pedro, bo a kere pasobra bo a nengá mi, bo a daña e relashon entre ami ku bo, bròder. Ami no tin problema ku bo. Mi problema ta abo tin problema ku mi. Ha? Ami no ta wori ku aba nenga mi. Mi problema ta, bo tin un problema ku mi? I rumannan, Pedro di kuné, Señor, abo sa. Bo sa kiko Hesus di ku Pedro? Pedro, duna mi karnénan di kome. Pedro, bo ta stima mi? Señor, abo sa. Duna mi lamchinan di kome. Pedro, bo ta stima mi? Señor, abo sa tur kos. Wèl, kuida mi lamchi, kuida mi karnénan. Rumannan, abo, tende mi bon, tende mi bon, abo lo konfia un traidor, un gañadó ku bo lamchi? Algun di boso nan sa kiko Hesus di mi lamchi? Mi karnénan. Ki bo a kere ku Hesus tabata tin lamchi ku karné literal nan manera meeeee? E ta esei di ku Pedro bai kuida nan pa mi? Di ken e ta papia? Di ken e ta papia? Di esnan mas presioso den su bida. El a muri pa e lamchi i e karnénan ei. El a hasi tur un bida eksakto, presiso, pa paga e preis pa e lamchi i e karnénan aki. I bo ta bai duna un persona ku a nenga bo tres biaha konsientemente, bo lo pone nan bou di su responsabilidat, rumannan? Bo sigui so mi ke bisa bo awe mainta, rumannan? Ei, ta nesesario e tempu ku nos ta bibando aden, nos konosé Hesus. Ta nesesario pa nos sabi ku Hesus ta stima nos. Yahweh mainta mi ke bisa bo, ruman, ni abo ni ami lo sorprendé Hesus ku e desishonnan den nos bida, sea robes o sea bon. E Hesus ku mi ta papiando di dje aki, rumannan, ta un Hesus ku lo ta kla pa yuda i duna nos e konfiansa pa nos por trese un kambio den nos bida. Bo sabi, Hesus a bisa Pedro, manera mi a kai bisa bo den Juan bintiun, versíkulo diesinku te ku diesshete, den e enkuentro aki, el a bis'é, Pedro, Simon, yu, yu di Juan, Bo ta stima mi mas ku tur e otronan aki ta stima mi? I Pedro respondé, Sí, Señor, bo sa ku mi ta stima bo. I Hesus a bis'é, Duna mi lamchinan di kome. Awe, mi ke bisa bo bibia, nos no konosé Hesus. E no ta trata nos manera ku nos ta trata e. E no ta trata nos manera nos ta trata ku otro. Kisas ta hopi duru Pa bo konfia un hende ku un fayo òf ku algu ku a desapuntá bo. Pero mi ta bisa Hesus a konfia Pedro ku algu asina frágil, asina bunita. Anto mi ke terminá ku un versíkulo den Revelashon bintiun ku ta bisa, versíkulo sinku, Esun ku ta sintá riba e trono ta bisa, Mira, mi ta hasi tur kos nobo. El a bisa e skibi pasobra e palabranan aki ta fiel i berdadero. E Hesus ku mi konosé, e Hesus ku mi ke papia di dje, su palabranan awe meinta ta, Esaki, esun aki ku ta sintá ariba e trono ta bisa, Mira, mi ta bai hasi tur kos nobo. Kisas nos a faya den nos relashon. I kisas den nos komportamentu. Salmo 37, versíkulo 24 ta bisa, Maske e trompeká, e lo no kai, pasobra Señor ta sostené ku su man. Bo sabi kuantu di nos awe meinta no ta deskurashá? Kuantu di nos awe meinta no ta desanimá? Kuantu di nos kisas lo ta buskando un eskusa pa nos bai bek i nos ta pensa, Niun ruman no a wòri ku mi, niun ruman no a bishitá mi, niun ruman no a yamá mi, niun ruman a puntra pa mi. Pero en realidat esei no ta bo problema. Bo problema ta ku abo tin un problema ku e relashon, bo relashon ku Dios. I semper nos lo buska un bon motibu pa hustifiká nos desishonnan. Mi ta imaginá mi, ora Pedro ta den e boto, no? Si nos lo por a entrevistá Pedro i bai serka dje i puntr'ele, Pedro, bo no a bai iglesia? Dikon bo no a bai iglesia, Pedro? Kia bo ta kere Pedro lo bisa nos? Ta bo asuntu? Ami no a bai pasobra mi no ke bai. Kla kaba. Kiko bo ta wòri kome? Bai regla bo bida. Ami no sa. O Pedro lo bira bisa, Sè, ami a kòrta e promé sòldat su orea. Pero tur e korbardenan, tur e korbardenan, no kobarde, korbardenan, niun no a wòri, niun no a yuda mi. Mi so a haña mi ta bringa kontra henter e ehérsito romano, i niun no a para ku mi. Ami no lo kana ku e hendenan ei mas. Mi no sa. Pero awe mi kier bisa bo, niun di nan a yama bo. Esun ku a yama nos ta Hesus. E a yama nos pa traha den nos bida, pordoná nos pikánan i restourá nos. Bisa e ruman ku tin bani bo, Ami no ta kla. Kiko ku ta por sorprendé bo ainda. Dios ta trahando den mi bida. Mi ke enkurashá bo awe. Animá bo awe. Mesun palabranan ku Hesus a puntra e disipelnan. Ei, para riba laman. E di ku nan, nan a riba laman, e riba e beach. Ei, boso nan tin piská? Awe mainta Señor ta puntra nos. Ei, tur kos ta bai bon? Tur kos ta alright? B'a haña loke bo ta buska? I si hopi di nos kontestá awe mainta, meskos ku nan, No! Señor ta bisa, Tira bo net awe mainta na e banda drechi. Konfia mi palabra awe mainta. Dependé riba mi. Spera riba mi. Dios nunka lo faya bo.